Media korte do anaphan nilitum APHLC mate all party hill leaders conference Ladakh Lumbajong constituency committee hoye hin penang litom hana kiru pipar piklo nilitum nanglitom phana nga chop teng pen nanglitum sai do uong mong dame kewang pot nanglitom han suri surya kiru pilo pini nilitum nanglitom phana nga chop ialam dhela hello nanglitum media hoye hin pen Karbi Anglong angkang pi East West lapen di Mahasau kadogo be arada pan isi nilitum hoye hin men kapachini kangtung mate kachuro kangtung la hello ajahak BJP RSS lapen bongo sena long pen BDNC tangka poisa NC APHLC kepi phugji aphan abidi claim lo lapen pini thedung a program latum deng lo officially declaration kusi alang litum pulo APHLC alang litum ci pulo original APHLC ke nitum hello pusalang litum ajahak BJP RSS bongo sena atum ketoy abidi pen halatum pini program selam lo Chorolo Karbiang long lak kep arat atum do inglong asotum la lak kep ang bong pen munit ke bang pi ke bang suri si bak siduk la ke kopia polo te la so APHLC ke la ke JI kathar ke ja la pen alang litum kacipi duk ningkan pho trok so se ha SSIC hot pen non an kacipiduk pen a joksi alang litum la song deng an election na chedanon lo la pen a percentage ta non nang ne bom wang bom lo pu Karbiang long la pen dak east west di Mahasaura ta tumta chini pe me la soka chini pe na masi la pinia programa lo bangke la kep kedo inglong arada sotu pini nang dunwang vesi suri siba kamunisi cingrum cholo la anda vedet na la si nilitum Karbiang long east west di Mahasau arada pam chorolo la pusong cirok tok pen nang litum media korte injir tum hana chorolo nilitum a constituency tin nalitum true media hoy penitum tuning rilo lake APHLC a parti lake na apa phugdun je phansi bangkam ke klempu rat aphan ka tuning ria teng pen rat atum nang ke deng apot suri nalitum media tum handa akeru pi parpig lapen hala Karbiang long arado ano to handa akeru pi parpig lo pini alang litum pulo nitum ke election thur the NGO pulo hedi alang litum pulo a NGO mahanga pathek ta tarik throk matijong lapen 2024 peneng non headline NGO ke kachebon do piklo ongtung NGO tu FCRA anda kachebon do piklo non la so a government along ke FCRA dollar tu mana anda bang non ke kiar ke cancel at FCRA ta ante NGO non hesa mahanga pathek lang bas a ekdom ahum la tum munit ke toy ke pa enam a munit le avide tadi lahaya tangka a pendel a chair di pini litum true media hoy pen nilitum thek long lo halada ke do thuke all party leaders conference nitum si original pula di hak ke cheng me tum thek long lap lo BJP leaders tum si thot pre rak tu tami me di kopia polo la danga chepla kopia polo la son
APHLC la JI ka thar ke japon along ke inglong aso tum chingrum bom lo. Inglong aso tum aphainang bat bom lo la so party lo. Mo ke tum sung pu bongo sena RSS BJP tum chini pe me aposila tum phan rat ahong jai long isi confusion ke wan je phan itum claim nu sarak rei polote siksak popula tum chini lo. Lapen latum chinisi ajehat atum phan contractual asistem ason pidelo athe manon karbiang long bil piwang we sakuri tum dor mahalong wang we lasi lakep lakrep hokomat makipi la thuke non la so akam ke pachun ji phangela tum ke bil papas na hlan ten bohilo mati di kalima laso posi lake ajaha tum ba bongo sena bidi pe na jo la claim lo ton haksi Pherangke sir kebra pli kebra throxy kebra pli pho nining dopa meme halaso hota lason haksi lada divras urspu atum lason Indra Gandhi aphanda me lason a party amen chichidun la divras urs atum da halaso hut chichidun pen apige laso a party chichidun joglo lasi apike Indra Gandhi da apike Congress ai pu petek tunang kok lo ama seta me Indra Gandhi tu ko pilo bang amen chu enundet pu seta election halatum loksi ke hai tu non APHLC JI kathar ke Japon rame labang so a party amen ali tum thidun long jok ana jok pu seta election hot ke mu APHLC se hai kopi polo te pini a program me salong tum che theklong lo kadi che therak me lo kadi lasi alang ni tum mathalo ekdom phil pa playing serak to pangbak phak na pule tut set lo ni tut set lo ke oh therak tu me lo non adina kai ke nang li tu media korting jiratum kaduk kawe kachipiduk pe na jo atok anu news ana leat non lom ke hala inglong ako kedo atok jo tu ana network ke long adiman ke lanang ni tuma news ke lang pen hala tum ana chiri je lake aka prekali lake bongo sena BJP RSS atum si la APHLC ke mane JI kathar kachipiduk ko long la pen ke claim ke dam long ka patikuk dun chot la ki mang hudun ang nei pu bang se je tham tu pini meeting do bo mo nil tum social media long lo nang li theklong ji kado bili tum theklong ji inu da korte phanar julo nang li go pi aphase la so meeting mo che tong lo pulo nili ke JI kathar APHLC bom si ke bang tala so na maha pathai pu ke nili condemn lo pa pa ke di hada ama la ka phila lo ama hada ama lasi non jasemet APHLC along nakatum rengma tum mizu atum karbi atum inglo so arat ke do an chingrum bomlo apotsi mo itum ke siksak popula bongo senatum chini pe me sika pheresi la hai non ke klemonta la hello la pen ilitum chini nangji la APHLC NGO nitum ke election thurthe pusini tum hanang than lo seta mohet theklong lo kedi hala dorsing rong ha ke hai di bahadang mat latum putikang lo kedi yemo jem han se tame ladak pe namasi laso party pe namasi election mo elected thu pu kedi ta mane BJP
तुम के kepacho by two oh abdi ki jun si mo next ke Karbiang Long along ke Karbiang Long la pen West Karbiang Long ke la ke BJP a party pen ke election ke hai ji a chance a we aposi ku pulo idut bak bahini bak afan ko mat pensi hiripo pubang bongo sena RSS atum latung ya bidi heno mati aposi la inglong so kaching ruma tuma phanle itum thak dum de pulote itum ke hayun elupu sata itum amuni tum chichini wang we ajak tum chichini wang we ka chichini ne pena posi pini la sona che plang nili tum pupe ili tum asar jayega thad pupe nang Congress pen wang det nang BJP pen wang det nang ASDC pen wang det pu nili tum ke kaddo ko kana welcome lapen laso ka welcome mena join ni sinili tum election hur nili tum a votes a percentage tani tum patbo bonda non ke do prok team Karbiang Long tum BJP bongo sena RSS tum ke jasse met ka phere pena join ni si pini lapuson nang ceplang lapen Karbiang Long atok ano kedo akar biatum inglong asotum jong hele jai ka thar ke japon a party aphan la non ke do prek a bongo sena RSS BJP tum nang box setame inglong asotum non reset lo chini lo la so ke reset ke ko maben lo polote true media kote hoy true media kote injir hoy pen nang litum la